Доброе утро, давайте прочитаем сегодняшнее местописание. Матфея 13 глава с 31 по 32 стихи. Матфея 31, 32. Сейчас включу. Это включу тоже. О, хорошо. Матфея 13 глава 오늘 31 본문 по 말씀은 32 마태복음 стихи. 13장 31절에서 32절입니다. 다 같이 합독하시겠습니다. 시작. 또 비유를 들어 이르시되 천국은 마치 사람이 자기 밭에 갖다 심은 겨자씨 하나를 같으니 이는 모든 씨보다 작은 것이로되 자란 후에는 풀보다 커서 나무가 되매 공중의 새들이 와서 그 가지에 깃들이니라. 아멘. Можем мы видим с вами одну из притч, которую рассказал Иисус, притча, сказанная Иисусом. 이 본문 말씀은 예수님의 그 비유의 설교 말씀 중에 Что мы 하나입니다. видим здесь? Мы видим с вами зерно, горчичное зерно, и дальше 잘 мы видим поле. 아시다시피 겨자씨의 비유라고 불리는 Мы 비유입니다. можем по-разному говорить, что это может быть зерно или что является полем. Мы можем разные вещи 우리가 думать, что 이 это такое. 본문을 가지고 겨자씨가 무엇인지 밭이 무엇인지 여러 가지로 해석할 수 있습니다. Зерно это может быть наша вера, зерно это может быть какое-то маленькое начало, это какое-то маленькое 겨자씨가 действие. 우리의 작은 믿음일 수도 있고 어떤 작은 시작, 작은 결단일 수 있습니다. Поле может быть наше сердце, поле может быть наше сердце. 자기 밭은 자신의 마음일 수 Это 있습니다. может быть наша семья, это могут быть 우리의 가족일 отношения, 수도 있고 это может быть служение. 자신이 섬기는 그 목장이나 자신의 그 학교, 자기 삶의 바운더리를 자기 밭이라고 할 수 있습니다. Дальше мы видим здесь говорится, хотя и меньше всех семян. То есть Иисус использует самое маленькое семя. Когда он говорит 32절에 горчичное 뭐라고 семя. 예수님이 이 겨자씨를 Он говорит, самое одно из семян. 표현하시냐면요. 이는 모든 씨보다 작은 И 것이다 дальше он 라고 говорит одну вещь. 말씀하십니다. А что он делает акцент? Ну, когда вырастает. Но что происходит с этим маленьким? Когда вырастает, бывает больше всех злаков и становится деревом. 근데 그 가장 작은 씨앗인 겨자씨가 자란 후에는 풀보다 커서 나무가 된다라고 Я 말씀하십니다. верю, что Бог каждого из вас желает сделать человеком, в котором люди смогут найти спасение, найти для себя выход, найти для себя надежду, найти жизнь через вас. внутри вас. 하나님은 여기 앉아 계신 우리 한 사람 한 사람이 세상에 나가 그 자신의 밭에서 사람들에게 이렇게 하나님의 구원의 소식을 증거하는 겨자씨가 되기를 Поэтому Бог сегодня 원하십니다. дает делать через малое. Он дает что-то малое, что нужно начать действовать через маленькие 우리의 вещи. 시작은 그래서 В маленьком 아주 есть сила. 작은 것뿐만 아니라 예수님이 표현하듯이 모든 것보다 작은 Поэтому мы 것이어도 должны 됩니다. понимать, потому что очень многие люди, часто не понимая Бога, они ждут что-то большое. Сначала Бог дай мне 하나님은 дерево. Сначала дай мне дерево. 뭔가 나의 큰 희생과 큰 결단을 요구하실 거야 라고 많은 사람들이 Дай 생각하지만 мне дерево, дай мне плоды, дай мне много. 그래서 예수님 저에게 큰 능력을 부으시고 큰 씨앗을 주시고 그래서 큰 나무를 맺어서 큰 열매를 맺게 해주세요 라고 기도합니다. И, наверное, забегая вперед, одно из самых больших благословений, которых дал нам Бог, это Иисус Христос. Иногда мы думаем, что это маленькое, 우리 незначительное. 안에 살아계신 예수 Думаем, маленькое, 그리스도가 незначительное. 우리의 가장 작은 겨자씨가 되어주실 준비가 되셨습니다. Итак, друзья, давайте сегодня первое. Поверим в то, что Бог действует через малое. Поверим, Бог действует через малое. Бог действует через малое. Первое, да, Бог действует 오늘 через 본문을 малое. 통해 우리가 첫 번째 Бог действует через малое. 하나님은 아주 작은 것을 통해 일하신다는 Поэтому то, что мало есть, попробуем, давай сдвинемся сюда. Микрофон у нее скрипит, да? Ближе ко мне сюда подойди, не туда, не подходи к колонке, ближе ко мне подойди. Да. Поэтому, друзья, сегодня я приведу вам несколько примеров о том, что Бог использует малое. Например, 하나님은 어떻게 작은 것을 통해서 큰 것을 이루시냐면요. первый человек это Давид и сражение с Голиафом. Помните Давид и 우리가 그 Голиаф? 대표적인 예를 다윗과 골리앗을 통해 알 수 У 있습니다. каждого в нашей жизни может быть какой-то Голиаф или ситуация, которая похожа на Голиафа. 우리가 인생을 살면서 맞닥뜨리게 되는 어떤 상황이나 사람이나 어떤 일 가운데 정말 나는 너무나 작은 어린아이 같고 내 앞에 문제나 그 사람은 골리앗처럼 거대해서 도저히 내가 이길 수 없고 Иногда мы можем. 다가가기도 두려운 일이 생기게 Но 됩니다. что понадобилось Давиду? Ему понадобилась вера и всего лишь один камень. Вера и один камень. Всего лишь один камень. 다윗에게 요구된 것은 무엇입니까? 믿음으로 나아가는데 자신이 늘 익숙하게 사용하던 그 물맷돌 하나 그것이 그에게 필요한 И 전부였습니다. Давид сказал, узнает весь народ, что не мечом и копьем спасает Господь. 그러면서 다윗이 Говорит, 무엇이라고 война 자신의 Господь. 믿음을 선포했습니까? 너는 칼과 창으로 나오지만 나는 너가 모독하는 여호와 하나님 전능하신 하나님의 이름으로 나아간다
라고 자신의 믿음을 Поэтому в его 선포합니다. жизни этим маленьким семенем зерном была вера в то, что Господь спасает. 여러분이 Не человеческая 믿음으로 сила, не мои 시작하는 способности. 작은 한 걸음 그 결단이 То, что я имею. 바로 예수님이 요구하시는 가장 작은 겨자씨가 될 수 있습니다. Друзья, второй момент, это я могу привести вам здесь же пример рождения Иисуса. Когда Иисус родился, рождение Иисуса не было особенно примечательным. Он не родился во дворце. 예수님은 탄생하셨을 때 대단한 집안에 대단하게 탄생하지 않으셨습니다. Он родился в маленьком городе, он родился в Вифлееме, он 그는 родился в Вифлееме. 이스라엘에서 가장 작고 어떻게 보면 좀 천시받는 베들레헴에서 그것도 뭐 어떤 작은 집에서 태어난 것이 아니라 말구유에서 Мы видим, 태어나셨습니다. что Иисус использует маленькое начало. Сам Иисус, сам Бог 예수님, приводит в мир, использует малое 전능하신 начало. 하나님이시며 독생자이신 예수님이 시작을 어떻게 하셨습니까? 모든 것보다 가장 작고 낮은 것으로 시작하셨습니다. Гидеон, когда Бог избрал Гидеона и призвал его, 이 Бог избрал 사사 только 중에 300 человек. 기드온이라는 사사를 하나님이 선택하셨을 때 그는 와이와이. 굉장히 두려워하고 겁이 많았고 Воевать с многотысячной 그를 армией. 통해 이스라엘을 구원하실 때 하나님은 군대가 너무 많은 것이 필요 없다. 300명이면 충분하다 하시면서 그 많은 수십만의 그 적군을 이길 수 있도록 И что 역사하셨습니다. интересную вещь сказал Бог, когда Он избирал этих людей, или когда Он сказал, слишком еще много, и поэтому только 300 하나님은 человек. 많은 것을 원하시지 않고 기드온에게도 계속 뭐라 그러시냐면 아직도 너무 많아. 군대가 많은 것으로 승리하는 것이 아니다. 아직도 너무 많다. 아직도 너무 많다 하셨습니다. 그런데 поэтому я 우리는 뭔가를 너무 많이 준비해야 한다고 잘못 오해합니다. Поэтому я хочу пригласить вас сегодня, чтобы посмотрели на свою жизнь. Что в 여러분 моей 자신을 жизни 오늘 돌아보시면서 я 그리고 자신의 обезначиваю. Это не 그 имеет 어떤 смысла. 삶을 Это 돌아보시면서 слишком мало, это не имеет 내가 значения. 생각할 때 이건 너무 작은 거 아니야? 이거는 뭐 의미가 있을까 하는 그 가장 작은 것. 그것이면 하나님께 충분합니다. Поэтому Бог действует через малое в твоей жизни. 하나님은 바로 당신의 그 작은 겨자씨와 Маленькое 같은 решение, 그 маленькое 작은 действие. 결정과 결단과 믿음을 통해 В моей жизни 역사하십니다. были моменты, когда иногда я роптал перед Богом, был такой тихий ропот. Я роптал перед 저도 Богом. Были моменты в 하나님을 моей жизни. 믿고 그 믿음이 성장하는 가운데 하나님 앞에 조용히 불평하던 때가 И как вы 있었습니다. знаете, твой ропот рождается не тогда, когда у тебя много. Когда у тебя чего-то много, ты не ропщешь, ты более-менее спокоен. Но когда у тебя чего-то мало, или не просто мало, а ты уходишь в минус, именно в минус. 우리가 뭔가 풍족하고 그래도 많다고 느낄 때는 잘 불평을 안 하죠. 뭔가 너무 작거나 부족하거나 심지어는 그냥 너무 부족해서 이건 마이너스다라고 что 느낄 때 когда 우리는 чего-то 자기도 모르게 불평하는 마음이 И 생겨납니다. очень часто в такие моменты, когда ты ропчешь, Бог особенно с тобой начинает интересно разговаривать и говорит какие-то яркие вещи, которые меняют 근데 твою 하나님은 жизнь. 우리가 풍성하고 풍족해서 뭔가 이제 뭐 걱정할 일이 없겠다라는 때가 아니라 부족해서 너무 걱정이 되기 시작할 때 그때 주님은 우리의 심령에 역사하시고 В 말씀하시기 моей жизни были 시작하십니다. моменты, когда в служении, в каких-то вещах, в посвящении, в призвании, которое имел, я не имел иногда успеха. Мне казалось, что у меня ничего не получается. 제가 было 주님을 роста, 믿고 у меня не было 사역을 людей. 시작하면서 여러 가지 교회 안에서 섬김을 할 때 모든 하는 사역의 모든 И каждый раз, 바로 열매가 있고 풍성한 것이 아니었습니다. раз, 어쩔 когда я 때는 몇 роптал. 년을 해도 열매가 너무 없어서 주님, и каждый раз, когда я роптал, я говорю, Бог, нету людей, почему мне не 하나님 получается? 열매가 하나도 없어요. 한 사람도 없잖아요. И каждый раз Бог, 라고 знаете, что делал? 자꾸 불평이 И 나왔습니다. каждый раз Бог говорил мне, у тебя есть один человек. Всегда Бог говорил мне, послушай, у тебя и сейчас есть один человек. 그런데 Он мне показывал этого человека. 0명인 У тебя 적은 есть один 없었어요. человек. 한 всегда. 명이라도 있었어요. 그래서 하나님 항상 그러셨어요. 하나님 너무 열매가 없어요. 그러면 Поэтому я 한 дал тебе одного 명이지. человека, служи этому человеку, 저 служи 한 этому 사람을 человеку. 열심히 Я 섬겨라 дал тебе одну 라고 овцу, я дал тебе 말씀하셨습니다. одну 내가 овечку. 한 마리 양을 Заботься о ней, 보냈자니 заботься о 그 ней. 양을 돌보면 И 된다. дальше Бог говорил мне, если ты научишься заботиться об одном человеке, ты 네가 сможешь заботиться о 한 마리 10. 양을 한 사람을 나의 사랑과 나의 은혜로 섬길 수 있다면 Но до тех 그것이면 до тех 충분하다라고 пор, но до 말씀하셨습니다. тех пор, пока ты привязан к количеству, у тебя не будет 우리는 успеха, 근데 ты не будешь 물질 세계에 качественным. 살다 보니까 자꾸 그 수적인 것에 집중을 И 해요. тогда я смирялся и говорил, хорошо, Господь, я смиряюсь, я служу 항상 одному 그 человеку. 시간을 통해 하나님 앞에 다시 겸손히 엎드리면서 주님, 제가 주님이 보내신 한 사람을 잘 섬길 수 있게 역사해 주십시오라고 구할 수밖에 Поэтому 없게 я научился 되었습니다. одной важной вещи. Один человек, одно имеет значение. Один — это большая 한 вещь. Это 사람이면 большая вещь. 충분하고
작은 한 가지면 충분합니다. Второе, друзья, Бог умножает то, 번째. что мы доверяем. Бог умножает то, что мы 우리가 доверяем Ему. 하나님을 умножает. 믿고 신뢰할 때 열매가 생기기 시작합니다. Если ты хочешь умножения, тебе нужно доверить Богу. То, что 하나님을 ты имеешь. 믿고 신뢰할 때 Доверить Ему. 열매가 생깁니다. И начать действовать по плану Божьему. Действовать по плану Божьему. 하나님을 믿고 신뢰할 때입니다. 나의 계획과 나의 예상과 나의 열심에 기초해서가 아니라 그런 모든 것이 잘 안 되는 것 같아도 하나님의 말씀에 의지하며 계속해서 나아가는 것을 멈추지 않을 Вы 때 помните? 열매가 맺히기 Вы 시작합니다. помните историю в Новом Завете, когда были накормлены больше 5000 человек, или мы можем 예수님이 предполагать, 오병이어의 может быть, около 기적을 15 행하신 тысяч 것이 человек. 성경에 2번 나타납니다. когда Андрей отдал, хотя у него не было столько много веры, но он отдал 그 5 작은 хлебов и 2 рыбы. 물고기와 빵 몇 조각으로 5천 명을 먹이신 적이 있고 또 4천 명을 먹이신 적이 있습니다. Что сегодня в твоей жизни есть 5 хлебов и 2 рыбы? У каждого человека есть, могут быть 5 хлебов и 2 рыбы. 그 작은 물고기 2마리랑 물고기 5마리와 떡 얇은 그 이렇게 빈대떡 같이 생긴 그런 빵이에요. Что такое 5 хлебов и 2 рыбы? 그 두 가지는 아주 보잘것없는 도시락이었는데 5 хлебов и 2 рыбы. 그것이면 하나님이 역사를 이루시는데 충분했습니다. Послушайте, 5 хлебов и 2 рыбы – это повседневная жизнь. Это то, что является твоим 그들이 обедом. 먹는 그 Это обед, это 오병이어는 завтрак или это 굉장히 ужин. 일반적인 도시락이었고 매일 일반적인 가정에서 만들 수 있는 가장 기본적인 도시락이었습니다. Но что вы можете сделать? Вы можете поделиться своей жизнью, ваша жизнь, ваш обед 여러분의 삶 가운데 или ваш ужин. 이거가 이런 или 거 ваши выходные. 나누면 뭐 사람들한테 관심이 있을까? 뭐 이게 뭐가 될까? Доверьте Богу. 여러분의 삶 가운데 일어나는 그 작은 것을 하나님을 신뢰함으로 나누셔야 합니다. Когда и Андрей отдал, там написан такой момент, говорится так: Иисус взял хлебы, 그 작은 воздал 아이의 그 благодарение, 도시락을 안드레이가 взял 가져다가 예수님 앞에 놓았을 때 воздал 주님은 благодарение, 그것을 하나님 앞에 감사기도 드린 후 찢어 나눠주기 시작하셨을 때 몇천 명이 먹고도 풍성이 남아 아주 배불리 먹고 풍성이 남아 12광주리를 거두게 Почему у 하셨습니다. нас нет умножения? Потому что мы держим в своих руках. Мы 우리가 держим в своих руках. 여러분의 삶에 열매가 없다고 생각하신다면 그 이유는 Мы держим, 나누지 않기 때문입니다. мы держим в своих руках свою 우리는 свободу. 계속 요거밖에 없는데 свободу. 하나님 이것을 나눠봤자 Мое 뭐가 될까요? время, 저한테도 부족한데 우리 가족에게도 finances, 부족한데 таланты, 재정도 таланты, 은사도 дары. 나의 능력도 이거 나 하나 살기도 힘들고 내가 뭐 할 줄 아는 거 하나도 없는데 이런 거 가지고 뭐 나눈다고 뭐가 될까요? 하는 그것을 믿음으로 주님 앞에 내려놓을 때 하나님은 역사하십니다. Поэтому нужно твое доверие. Нужно твое доверие. 하나님이 요구하시는 것은 여러분이 얼마나 화려하고 대단한 것을 내려놓느냐가 아니라 주님 앞에 내어놓는 것을 Для этого 기다리십니다. нужно отвернуться от себя, перестать доверять себе, 왜냐하면 доверять 하나님을 начать 믿고 Богу. 신뢰하지 않으면 우리는 Господь 그것을 совершит чудо. 내려놓을 수 없고 자신을 부인할 수 없기 И 때문입니다. тогда Бог сможет накормить твоих детей, твою семью, 그러할 твой 때 бизнес, твою 바로 работу, 여러분이 염려하는 твоих 여러분의 родителей, 자녀와 твоих 여러분의 друзей, 부모와 твою 여러분의 страну, 형제와 여러분의 через 친구와 тебя, через тебя. 그 모든 것을 주님이 돌보시고 바로 당신을 통해 하나님 앞에 믿음으로 다 내어놓은 당신을 통해 역사하실 것이기 Сегодня в 때문입니다. гостях у нас есть родственники, у нас 오늘 приехали 저희 родственники. 교회 손님이 오셨는데요. 저희 그 친척입니다. И они поедут в Узбекистан. В понедельник они улетают в 저희 Узбекистан. 제 동생 부부예요. 제 동생이요. 목사님한테는 처제죠. 좀 일어나주세요. 그 김현주 장로님과 안정숙 권사인데 내일 우즈베키스탄으로 이제 그 선교를 갑니다. И мы хотим благословить, чтобы эти 5 хлебов и 2 рыбы, их поездка туда стала для них 이들의 большой 그 возможностью. 여정 가운데 하나님이 이들에게 이미 주신 그 오병이어를 통해 하나님이 많은 열매를 맺게 하실 것을 우리가 믿고 함께 기도하기를 И пусть 원합니다. совершит Бог в их жизни чудеса через это время, через 이 это 가정을 통해 маленькое дело, 하나님이 маленькое посвящение. 얼마나 큰 일을 정말 작고 작은 한 가정을 통해 하나님이 얼마나 큰 역사를 이루실지 우리가 또 몇 개월 후에 함께 나눌 수 있기를 원합니다. Поэтому, когда ты доверяешь, Бог умножает, Бог совершит чудо, Бог покажет благословение, Бог приумножит то, что ты отдаешь в Его руки, в руки 하나님은 Бога. 여러분이 отдай. 믿음으로 내놓은 Доверь. 너무나 작은 그것을 통해
하나님의 큰 영광을 드러내시는 것을 Особенно. 정말 좋아하십니다. Особенно я всегда советую то, что ты больше всего любишь, особенно отдай в руки Бога. Почему? Потому что это 여러분이 руки, 가장 которые смогут 사랑하고 заботиться. 가장 아끼는 것이 있다면 그것을 가장 신뢰할 수 있는 Это самые лучшие 하나님 руки, 손에 самые добрые 맡기십시오. руки. Это самые добрые 그 руки, самые 손은 надежные руки. 정말 안전하고 신뢰할 수 Откуда 있고 мы это знаем? 어떤 해함도 주시지 않는 Потому что 은혜와 Голгофский- 자비의 손이기 때문입니다. Голгофский крест показал нам, что никто в этой жизни не умирал за тебя, не проливал свою кровь. 어느 누구도 여러분을 위해 십자가에서 자신의 살갑이를 다 내어주며 계속 사랑의 Также есть история. 마음으로 여러분에게 다가오시는 그런 분은 예수 그리스도밖에는 없습니다. Также есть история про Илию и вдову из Сарепты, которому пришел и сказал: дай мне хлеб. Когда он обратился с ним, принеси мне воды. 엘리야가 이스라엘의 그 가뭄이 심할 때 하나님이 디세베에 있는 과부에게 보내셨어요. И в то время, когда он 그럴 때 обратился 그 к ней, принеси мне 여인이 воды. 엘리야 앞을 이렇게 지나가는데 이 엘리야가 그래요. 저기 일로 와봐라. 가서 나를 위해 빵 한 조각이랑 물 좀 가져와라. 그러니까 이 여인이 뭐라고 У меня 하냐면 ничего нет. 정말 у нас 제가 последняя 거짓말이 горстка, 아니고 горстка. То, 제가 что 지금 мука в руку 우리 только 집에 поместится. 남은 그 밀가루 조금하고 기름 정말 몇 방울 그걸로 지금 Мы 빵을 это 구워서 съедим и умрем. 내 아들 하나 Мы 그러니까 이 съедим и 과부가 умрем. 아들 하나 있어요. 그거를 И что она 구워서 говорит? Мы это съедим и 먹고 умрем. 죽어야겠다라고 생각해서 지금 뭐 나뭇가지라도 주스러 가는 중입니다. 정말 없습니다라고 И в 이야기합니다. такие моменты Бог посылает в твою жизнь Иисуса. Бог отправляет к тебе Илью, Он отправляет тебе в твою жизнь 여러분에게 Иисуса. 오늘 엘리야를 보내시는 것이 아니라 예수 그리스도를 이미 보내셨습니다. Бог обращается к тебе, чтобы ты дал Ему что-то, чтобы это приумножить, чтобы через это произвести умножение 하나님이 в твоей жизни. 내 손에 달라고 요구하시는 것은 여러분에게 너무나 넘치는 풍성함으로 다시 Мы неправильно 채우시기 위해서 У 요구하시는 нас есть 것입니다. неправильное понимание. Мы думаем, Бог хочет забрать у меня 근데 많은 последнее, 사람들이 самое 하나님이 дорогое. 이걸 빼앗아가면 Это 어떡하지? жизнь моя 나한테 сейчас. 정말 중요한 Это 건데 самое 내가 дорогое для 정말 меня. 나에게 소중한 사람인데 이 사람을 빼앗아서 내 마음이 갈갈이 찢어지는 일을 만드시면 어떡하지? 마치 하나님은 항상 뭔가 Включи 이렇게 только Лука 6:38 подготовьте. 6:38. 괴로움을 주시려는 Перемотай на один 서프라이즈를 стих. 하실 거라는 이상한 두려움을 갖게 됩니다. Написано, смотрите, Лука 6:38. 누가복음 Давайте и дастся вам. Лука 6:38. 16장 Нет, дальше. 6:38. 6장 38절 다 같이 시작. 주라 그리하면 너희에게 줄 것이니 곧 후이 되어 누르고 너희가 헤아리는 그 헤아림으로 너희도 헤아림을 도로 받을 것이니라. Когда Иисус говорит о 아멘. Царстве Божьем, есть законы, есть правила, есть законы. Если мы соблюдаем их, они 하나님 работают. 나라에도 법칙이 있습니다. Это царство, правила царства. Здесь написано, давайте, 하나님 сначала 나라의 дайте. 법규예요. Сначала дать. 뭐냐면 дать. 주라. 먼저 сначала 네가 дать. 주면 Но как мы часто 후이 думаем? 받는다. Сначала мы думаем, сначала я должен получить, и потом, если у меня будет 많은 избыток, 하나님의 백성이 하나님 앞에 или у меня 나와 будет 무엇을 много, 구합니까? тогда я отдам. 주님 정말 없는 거 아시잖아요. 채우시면 제가 정말 풍성하게 나누겠습니다. 너 뭐 хочешь 하나님 뭐라 그러십니까? 그 스나차라 마지막이라고 생각하는 그 하나를 다오 줘라. 그러면 내가 끊임없이 풍성히 채울 것이다. 라고 И 약속하십니다. тогда вы получите намного больше, меру и большую, намного больше утрясенную, то есть еще больше. 여러분 삶의 자리에서 나폴리나. 어디를 가든 항상 Переполнено. 주려고 애쓰는 사람이 되시면 여러분이 얼마나 풍성한 삶을 살게 되시는지 보시게 될 것입니다. Поэтому Бог просит у тебя что-то, чтобы дать тебе еще больше. 그렇기 때문에 하나님이 바로 당신에게 Почему Он это делает? 달라고 요구하십니다. Для чего Бог это делает? Чтобы мы перестали быть зависимыми, чтобы мы своими руками 왜 не 그러면 цеплялись, 계속 달라 чтобы мы не делали 먼저 идола, 줘라 그러실까요? чтобы мы не уповали. 그 붙잡고 있는 그것이 То, что не является 우리의 Богом. 마음의 주인이 되고 우리가 우상을 삼아서 그것 없이는 마치 내가 이제 죽을 거야 이거 먹고 죽을 거야라고 말한 그 과부처럼 아 이게 없으면 이제 우리는 죽을 거야라는 그 중독에서 그 의존성에서 벗어나 하나님을 바라보는 Почему это 믿음으로만 Бог 살게 делает? 하시기 И в чем бы 위함입니다. эта причина? Потому что Бог любит тебя. Бог 하나님은 любит тебя. 바로 당신을 사랑하고 계시기 때문에 Как любящий 이것을 отец. 요구하십니다. Если бы ваш ребенок был зависим от какой-то страшной зависимости или от какой-то болезни, если 여러분의 тот, кого вы 사랑하는 любите, 자녀 중에 кого вы любите, или 사랑하는 человек, которого 사람이 вы любите, 어떤 중독에 빠졌다고 생각해 или у него 보십시오. какая-то страшная болезнь, неизлечимая, или какая-то что-то трагедия в жизни, вы бы отдали все ради этого человека, чтобы спасти, чтобы он 그리고 имел 그 사람이 исцеление и 병에 освобождение. 걸렸거나 어떤 힘든 상황이 있으면 어떤 Кого вы любите 자신의 по-настоящему, 문제보다 더 괴로워하고 힘들어하면서 чтобы он был 자신의 свободен. 생명을 내어줘도 아깝지 않다고 생각하면서 그를 위해
돕고 희생하려고 하는 것처럼 하나님도 우리에게 주라고 하실 때는 우리를 풍성하게 채우기 위하심이 유일한 Поэтому 목적입니다. Бог обращается к тебе и говорит: отдай мне, доверь мне. 그래서 Поверь 하나님은 мне. 계속해서 Дай мне то, что у 말씀하십니다. тебя есть. 나를 믿고 주어라, 나누어라, 전부 나누어라라고 И 말씀하십니다. самое сложное, друзья, для нас это то, что есть горсть, которая для женщины это была я, это Адам или Сем, это мое я, это мое я, мое я. 우리가 사실은 버릴 수 없는 마요야. 것은 최종적으로 가장 버리기 힘든 것은 바로 나 자신입니다. Поэтому Иисус сказал: тот, кто выбросит себя, кто отвернется от себя, 그래서 кто 예수님이 말씀하셨죠. оставит свою жизнь, 자기를 부인하고 тот найдет 자기 ее, 십자가를 지지 않으면 тот обретет ее. 하나님 나라에 결코 들어갈 수 없다고 하신 И тот, 이유가 кто не оставит 여기에 свою жизнь, 있습니다. не оставит свою жизнь, не выбросит свою жизнь, он не найдет свою жизнь. Тот, кто 자신의 삶을 выбрасывает, 믿음으로 оставляет, 하나님 손에 내어 던지지 Он 않는 자는 находит свою жизнь. 그 삶에서 어떤 열매가 맺히는 것을 볼 수 없습니다. Поэтому я хочу благословить вас, друзья, что в вашей жизни сегодня вы доверили Богу, вы 여러분 отдали Богу. 하나님을 믿으심으로 여러분의 삶을 하나님 손에 다 прячьте, 던지십시오. не прячьте 마지막 свой талант. 하나라고 아까워하면서 어디 잘 숨겨두고 뒤에 품고 있지 말고 전부 다 그냥 지금까지 하셨잖아요. начните. 그냥 199까지 하시지 말고 100까지 전부 다 주님께 맡기십시오. Доверяйте Ему, потому что в Библии было много людей, много примеров, которые укрепляют нашу веру в доверии Богу, когда мы 그래서 доверяем Ему. 우리의 믿음을 강건케 하시기 위해 하나님은 성경을 주셔서 성경에 많은 자들이 하나님을 믿고 신뢰했을 때 어떻게 하나님이 풍성하게 하셨는지를 다 기록하고 계십니다. И, друзья, и последнее малое начало подготавливает нас к большим делам. Бог готовит тебя к 마지막 большому. 세 Бог 번째. готовит тебя к большому. Через малое Бог готовит тебя к 하나님은 большому. 작은 것을 통해 여러분에게 큰 것을 예비하고 Перестаньте 계십니다. смотреть на себя как на 작은 что-то 것을 통해 незначимое. 큰 것을 Вам 예비하십니다. нужно изменить свою самооценку. Измените свою самооценку. 여러분 자기 정체성, Перестаньте 자존감을 унижать 좀 себя. 새롭게 세우십시오. Уважайте Иисуса, живущего в вас. Уважайте Дух Святой, живущий 자신을 внутри вас. 비하하는 것은 예수님의 십자가에 침뱉는 것과 똑같습니다. Позвольте Богу 나를 위해 прославиться через 나의 вас. 생명과 나를 위해 십자가에서 자신의 생명을 아끼지 않고 죽으신 예수님을 바라보며 자신의 귀중함과 소중함을 계속해서 Бог 인식하십시오. хочет сделать тебя красивым деревом. Бог хочет желает сделать твою жизнь 하나님은 красивой, 겨자씨와 приятной. 같은 открытой. 우리를 아름다운 큰 나무로 성장하게 Что 하십니다. мешает этому? Только твое отношение к самому 이것을 себе. Твой 방해하는 взгляд на самого 가장 себя. 큰 것이 Я 무엇인지 ничего не 아십니까? могу, 아, 나의 я не 무능력, подхожу, 나이가 돈이 없고 я не 시간이 святой, 없고 뭐, я не хороший, 뭐 у меня нет 믿음도 별로 времени, 없고 뭐 у меня нет 나는 времени. 진짜 시간이 없고 이것이 아니라 что люди обо мне 바로 подумают. 나 자신, что 내가 люди обо мне 제안하는 подумают. 나 자신 때문에 성장을 이룰 수 Вы, 없습니다. наверное, помните Саула в истории Библии Саула. Бог хотел использовать, Бог призвал его царем, царя Саула. 이스라엘의 초대 왕인 사울 왕을 아실 Бог избрал его, 것입니다. да, Бог поставил 하나님은 его. 그를 초대 왕으로 선택하셨고 그가 하나님의 백성들을 하나님께로 마음을 이끄는 좋은 왕이 되기를 간절히 Но у него проблема 원하셨습니다. была всегда в том, что он притыкался сам от себя, о свое «я». Бог его хотел 근데 использовать. 사울 왕은 항상 Он смотрел, что обо мне люди подумают. 사람들이 나를 어떻게 Что обо мне 평가할까? подумают люди? 아, Что они 사람들이 나를 скажут обо 어떤 мне? 왕이라고 생각할까? Будет они меня уважать 사람들이 или нет? 다윗을 더 좋아하네. 내가 왕인데. 사람들이 나를 얼마나 능력 있고 좋은 왕이라고. 하나님이 어떻게 생각하실까가 아니라 사람들이 어떻게 평가할까에 항상 전전긍긍하는 왕이었습니다. Бог хочет показать тебе, кто ты есть настоящий. Бог желает показать 하나님만이 тебе, кто ты есть на самом 진짜 деле. 당신이 누구인지 분명히 보여주실 수 있는 분이십니다. Вы, наверное, помните Иосифа из 여러분 잘 книги 아시는 또 Бытие. 성경에 요셉이 있습니다. Мы видим 형제들에게 с вами- 팔려갔던 요셉. И мы смотрим на его жизнь маленького человека, незначительная. Он прошел многие 그럼 그냥 испытания. 이스라엘의 그 시대 작은 나라 이스라엘의 한 가정의 11번째 Посмотрите, 아들이었어요. с одной стороны, 그 시대 강대국인 애굽에서 볼 때는 정말 посмотрите на его 별 볼 прошлое. 일 없는 한 사람. 그래서 형제들에게까지 심지어는 팔려온 노예에 불과했습니다. Многие люди, находясь в ситуации Иосифа, смотря на себя, начинают падать в отверженность. Почему? Посмотрите на его прошлое. Каким было его прошлое? Он был рабом, в этом нет ничего прекрасного. Он был рабом. Он был продан, 요셉의 более того, отвергнут братьями, он был 과거를 продан 생각해 братьями. 보십시오. 그가 하나님의 Братья хотели убить 뜻대로 его. 큰 일에 쓰임 받기 시작했을 때 Братья 그는 хотели убить 어떤 его. 사람이었습니까? Братья хотели убить его. 노예였고 죄인으로 지하 감옥까지 갇혔고 Братья 심지어 хотели убить 그가 его. 노예로 팔려온 이유는 노예로 태어난 게 아니라 얼마나 형제들이 Братья его 미워했으면 хотели убить. 자신의 친형제들이
그를 노예로 팔았다는 것입니다. Очень часто люди смотрят на свою боль в своей жизни и говорят, из-за моей 자신의 семьи 인생 меня не 가운데 любили родители. 그 모두 다 상처가 있어요. Мои сестры, 우리 братья меня 부모님이 저를 отвергнули. 사랑하지 않으셨어요. 귀하게 Не 여기지 поступили ко мне 않으셨어요. 저 справедливо. 형제들이 저를 좋게 대하지 않았어요. 친구들 간에 Моя работа, 상처가 있습니다. моя работа не 제 состоялась. 직장이 별로 그렇게 том, я о 별 чем 볼일 мечтал, 없고 не 내놓 получилось. 그렇게 자랑할 만한 직장도 아닙니다. 우리는 여러 가지 부족하고 자신의 열등감을 채우는 데에 열심을 낼 И 때가 мы ставим 있습니다. на себя печать отверженности, неуспеха, потери. У меня ничего не получится, я ничего не смогу, 그래서 я ни на 제가 что не 무슨 способен. 요새까지 Я неудачник. 크게 사용된 그런 꿈조차 안 꿉니다. 그것이 마치 겸손인 것처럼 생각하고 Но мы 계십니까? видим с вами, что Бог все его минусы использовал для большого жирного 하나님은 плюса. 그의 모든 마이너스, 그의 모든 상처를 통해 그를 큰 일에 그 많은 Твоя 사람들이 구원을 받고 이스라엘 전 민족이 그 가뭄에 죽지 않고 애굽에서 크게 대접을 받으며 살 수 있도록 역사하셨습니다. Твоя боль и твои потери в жизни не 여러분의 상처와 останавливают Бога. 여러분의 상실이 чтобы не 그대로 делать 그냥 из своей 상처와 жизни большие вещи. 상실과 아픈 과거로 남게 내버려 두지 않으십니다. И Бог через тебя хочет изменить судьбу или 하나님은 당신의 историю. 운명을 바꾸시는데 그 모든 상처와 그 상실과 그 모든 아픔을 통해 여러분을 크게 사용하시기를 И 원하십니다. вы знаете, иногда мы думаем, изменить историю, мы думаем, изменить историю страны, изменить историю мира. Да, это неплохо, но иногда изменить историю, поучаствовать, повлиять на историю изменения судьбы одного человека, спасения одного или двух или 10 человек, 여러분, это имеет 한 огромное значение. 민족과 한 나라와 전 세계가 변하는 그 시작은 한 사람으로부터 시작합니다. Начиная с семьи, начиная с отношений с 여러분, родителями, с мужем, с женой, 가장 с 가까운 друзьями. 사람과 이것을 시작하십시오. Начиная служа в этом, Бог делает через тебя, готовит, 하나님은 участвуя, 당신을 показывая 통해 большое. 커다란 영향력을 세상에 미치기를 원하십니다. Моисей провел в пустыню, провел около 40 лет в пустыне. Моисей 모세는 пас овец. 여러분도 잘 아시다시피 이스라엘 사람으로 태어나서 애굽 왕자로 자라다가 애굽 병정을 죽임으로 도망쳐서 광야에 가서 40 лет. 40에 도망쳐서 40년을 Пас 광야에서 그냥 양이나 치는 그런 사람으로 돼서 80세가 되었습니다. Пастух овец это не какая-то особенная требующая кисуль, 여러분 каких-то 그 технических 양 знаний, 치는데 뭐 대단한 какая-то 기술이 필요한 особенная, 직업이 какой-то 아닙니다. менеджмент нужно знать, какой-то 막 그 маркетинг. 어떤 마케팅이나 каким-то быть 매니지먼트를 통해 어떻게 суперобразованным директором. 뭐 요즘은 또 그렇게 하실지 뭐 너무나 많은 양이 있으면 그렇게 하실지 모르지만 모세는 그런 상황이 Его жизнь 아니었습니다. была тихая, спокойная, он пас овец, ничем не примечательный человек на протяжении 40 лет. И однажды Бог обращается к нему и говорит, послушай, 그러던 у меня есть 모세에게 для себя 주님이 предложение. 나타나셔서 어느 날 80세가 된 모세에게 자 이제 내가 너에게 소명을 준다. 이제 애굽으로 돌아가 나의 민족을 애굽에서 끌어내어라라고 말씀하십니다. Поэтому Бог обращается также сегодня к тебе, независимо от твоего возраста. Не надо говорить, я слишком старый, 주님, я слишком 제가 старый. 이제 Мне 나이가 уже 20 лет, 몇입니까? мне 20 лет, Господь, я уже 주님, старый. 어떤 사람은 그래요. 제가 20살이나 되었어요. 너무 나이 많이 먹었어요, 아우 이제 이제. 20에 아우 이제는 뭐 할 수 있는 게 없습니다라고 이야기합니다. Кто-то говорит 70 лет, я все еще слишком, я 어떤 слишком еще 분은 молодой. 70에도 저는 할 수 있습니다. 주님이 말씀하시면 다 합니다라고 말씀하시는 분이 계십니다. Поэтому, друзья, сегодня Бог привел тебя, Бог ведет тебя. То, что Бог делает, Он готовит тебя к большему. Верь в 여러분 это. 바로 당신을 Что это 작은 означает? 당신을 통해 하나님은 큰 일을 하시기 위해 당신을 Что 준비시키고 это 계십니다. означает? Это означает, что есть красота в рутине, в определенной рутине, в повседневности сегодня, где ты не видишь ничего большого, где тебя не превозносят, где тебя не хлопают. Кажется, ничего интересного не происходит, ничего важного. Но в этом 매일매일의 есть 일상을 красота. 돌아보면 저는 뭐 대단한 게 하나도 없어요. 저는 그냥 일반적인 보통 사람의 삶을 살고 있습니다. 그냥 뭐 아침에 일어나서 뭐 할 일 하고 뭐 성경 읽고 기도하고 또 뭐 일하고 뭐 공부하고 그러고 뭐 잡니다. 여러분 Но в этом во всем Бог делает с тобой определенную 그 работу. 일상 순간순간 가운데 모든 순간에 주님은 바로 당신과 우리와 함께하고 계십니다. Мы прочитаем с вами Римлянам 8:28. 로마서 Римлянам 8장 8:28. 28절 다 같이 시작. 우리가 알거니와 하나님을 사랑하는 자
모든 것이 합력하여 선을 이루느니라. 아멘. Если сегодня ты проливаешь слезы или у тебя есть отчаяние, то я хочу сказать 여러분의 тебе, не сдавайся, 눈물과, не отчаивайся, не опускай руки. 오늘도 여러분이 하나님 앞에 눈물을 쏟고 계시고 Может быть, тебе не хватает. 실망하는 마음이 Может 생긴다면 быть, тебе не 여러분 хватает. 염려하고 걱정하지 마십시오. Может быть, тебе не хватает любви от окружающих людей, тебе не хватает уважения, не хватает заботы, чувствуешь себя одиноким, могут быть разные вещи. 주변에 가까운 사람들이 나를 존중하지도 않고 사랑하지도 않고 인정해주지도 Может быть, тебя 않습니다. преследуют 라고 страхи, 생각하고 может, 계십니까? преследуют страхи, 실망하지 마십시오. неуверенность, сомнения. 저는 나 자신을 볼 때 자신감이 없어요. Может быть, кто-то 나는 из вас 나도 хочет 나 сдаться. 자신을 믿을 수 없어요. 라고 Может быть, 생각하십니까? кто-то из вас хочет сдаться, может быть, кто-то хочет 저는 이제 сдаться, опустить руки. 다 귀찮고 다 필요 없어. 그냥 저는 그냥 포기하고 싶습니다. 라고 Я 생각하십니까? хочу предложить тебе только одно. Я хочу предложить тебе только 제가 одно. 여러분에게 한 Выкинь все, 가지를 제안하고 оставь 싶습니다. все в своей жизни, 여러분, выбрось все в своей жизни, забудь обо 지금 이 всем. 순간 전에 모든 것들을 Сделай 그냥 только одно. 다 버리십시오. Сделай самое 그냥 главное. 다 그래 그게 좋았던 일이든 뭐 슬픈 일이든 너무 괴롭던 일이든 자랑스럽던 일이든 다 Сделай только одно. 버리십시오. Начни любить Бога. Начни любить 하나만 Бога. 시작하십시오. Люби Бога. 하나님을 사랑하게 Прими одно 해주십시오. решение. Прими одно решение в своей жизни. 기도하시고 Мы 구하십시오. страдаем, мы страдаем, потому 하나를 что 결단해 보세요. я буду любить Бога. 그래. Я хочу 나 любить 하나님을 Бога. 사랑하며 한번 살아보자. Господь, я хочу 라고 влюбиться в 결단해 Тебя. 보십시오. Почему я об этом говорю? 하나님을 사랑하게 도와주십시오. 무엇이 어떻게 하는 것이 하나님을 사랑하는 것입니까? 라는 그 한 가지만 집중해 Потому что мы 보십시오. имеем слишком много вещей, которые мы любим, слишком много вещей, которые 이 становятся для 현대는 нас 어떤 важными. Поэтому мы страдаем. 시대입니까? 너무나 많은 것들에 집중하고 너무 많은 것들에 막 주의가 분산돼야 되고 마음과 생각 가운데 너무 많은 것들이 휘몰아치는 시대입니다. Кому содействует все ко благу? Любящим Бога. Кто любит Бога, все содействует ко благу. Кто любит Бога, все содействует ко благу. Все ведет к 모든 것이 благословению. 합력하여 선을 이루게 하시는 사람의 삶이 어떤 사람입니까? 하나님을 사랑하는 자라고 말씀하십니다. Поэтому мы видим с 그의 вами, 인생에 일어나는 모든 일들이 선이 되게 완벽하게 굿이 되게 하시는 것이 하나님이신데 하나님을 사랑하는 자이어야 и если у вас сегодня вы сейчас сидите и говорите себе, я не знаю, как любить Бога, мне тяжело, я не знаю, 하나님을 사랑하는 건 너무 어려운 것 같아요. 저는 как его 하나님을 любить? 사랑하는 게 뭐예요? 라고 생각하십니까? Попросите, скажите, Дух Святой, дай мне силу, помоги мне, дай мне новое 성령께 сердце. 구하십시오. Дух 성령님, Святой, помоги мне 제 любить Бога. 마음이 하나님을 любить тебя. 사랑하는 자가 되게 해주십시오. Дай мне ту любовь, 라고 которой ты 기도하십시오. достоин. Дай мне новое сердце, которое 제 способно 마음 любить 안에 тебя, 새 которое 마음을 способно 주시는데 жаждать тебя. 하나님을 사랑하고 하나님을 원하고 Дай мне 하나님의 новое сердце. 아름다움을 볼 수 있는 그 마음을 주십시오라고 구하십시오. Потому что Бог заинтересован, чтобы в твоей жизни было благо. Бог желает тебе 하나님은 блага. 바로 Не 당신의 проклятие, 인생에 не унижение. 선을 축복을 주길 не желает 원하세요. тьмы для тебя. 저주하고 화와 재앙을 주시려는 Бог не 것이 желает голода для 하나님의 소원이 아닙니다. Бог твое благословение. 하나님은 Бог твоя надежда. 당신이 축복이 되어 온 세상에 하나님의 축복받은 자로 굳게 서기를 Поэтому, 원하십니다. друзья, зерно горчичное в нашей жизни – это любовь к Богу. Зерно 여러분, горчичное – это 여러분 любовь. 안에 Это 하나님의 любовь к Богу. 사랑이 부어졌습니다. И если вы сеете, 이미 우리 모두 안에 그 작은 겨자씨가 если вы 있습니다. сеете это в свое сердце, у вас 이것을 умножается, эта любовь умножается. Ничто не может 내 украсть эту 마음에 любовь. 깊게 심겠다라고 И ничто не 결단한다면 может украсть эту 그것은 любовь. 누구도 빼앗을 수 Ни 없는 смерть, 큰 니 나무가 ангелы, 됩니다. 니 그것은 жизнь. 천사도 죽음도 미래도 그 어떤 Ничто. 것도 파괴할 Нет 수 силы. 없는 생명나무가 되게 하십니다. Поэтому сегодня я хочу благословить вас, друзья, чтобы вы больше всего полюбили Бога. Посейте 여러분, любовь в свое сердце. 모든 것을 다 Не можете, попросите у Бога 버리시고 помощи. 하나님을 사랑하는 자로 살겠다. 이 한 가지를 결단하시는 여러분이 되시기를 예수님의 이름으로 Давайте 축복드립니다. помолимся. 기도하시겠습니다.